Sebagaimana yang kita tahu, kanser ini berbahaya sekiranya tidak dikesan dari awal. Untuk penerangan lebih lanjut, dipersilahkan Dr. Nur Farahin. Selamat pagi semua. Saya Dr. Farahin, saya bertugas di Klinik Kesehatan Narandam. Jadi bagi siapa yang tinggal di kawasan Narandam, mesti diorang sudah cukup kenal dengan saya, cukup kenal suara saya, cukup kenal dengan bebelan saya selalu lah pasal kesehatan. Jadi hari ini sebab saya dijemput untuk menyampaikan ceramah pasal kanser, sesuatu benda yang selalu kita dengar di dalam masyarakat kita, tapi kita kadang-kadang kita tidak mau terima hakikat. Sebenarnya kanser itu ada dalam kita punya masyarakat lah. Oke? Jadi untuk zaman sekarang ni, siapa-siapa pun boleh kena kanser. Oke? Daripada baby, budak-budak kecil, daripada sampai umur yang sudah warga emas pun ada risiko untuk dapat kanser. Cuma antara dia sama ada dia dapat dikesan awal ataupun dia sudah dikesan terlalu lewat. Oke? Jadi itulah tajuk saya pada hari ini, kanser dan masyarakat lah. Jadi supaya kita tahu betapa pentingnya, macam mana apa kanser yang paling biasa terjadi di kalangan kita, supaya kita tahu lah. Oke, jadi ini apa yang saya akan terangkan lah. Oke, jadi apa itu kanser? Jadi kanser kita tahu dalam badan kita ni ada sel-sel lah. Sel-sel tu yang membentuk badan kita, sel-sel tu yang akan boleh membentuk kita punya tangan apa semualah masa kita berada dalam rahim ibu kita. Jadi sel kanser ni adalah sel luar biasa ataupun kita panggil macam abnormal dalam tubuh badan yang membahagi secara berterusan tanpa terkawal. Contohnya kalau kamu punya sel begini, tapi kalau sel kanser tiba-tiba ada macam tu. Dia tiba-tiba jadi macam tidak normal lah. Kalau jalan lurus dia tiba-tiba ada bengkok-bengkok. Jadi itulah sel kanser lah. Okey? Jadi kelompok sel berlebihan ni digelar sebagai pertumbuhan atau pembentukan tumor. Jadi kita kena tahu kanser ni sebenarnya dia pertumbuhan. Kalau kamu dengar contohlah ada doktor bila kamu pergi klinik, saya bagi contoh kanser payudara lah. Tiba-tiba bila kamu cek kamu punya payudara ada ketulan. Jadi bila kamu tengok ketulan tu terus kamu takut, kanser kali. Jadi kamu kena ingat bila ada ketumbuhan bukannya semestinya benda tu terus kanser. Okey, kanser ni ada dua jenis lah. Maksudnya satu kita panggil benign, satu kita panggil malignant. Jadi benign ni selalunya di ketumbuhan, kalau kita buang selalunya tidak apa-apa masalah lah, tidak komplikasi lah. Okey, tapi kalau kanser baru kita akan buat perawatan seterusnya lah. Okey. Jadi kanser ni kalau contoh ada orang yang sudah scan tiba-tiba dia cakap, oh ini adalah kanser yang malignant. Jadi kalau kanser malignant ni kalau tidak dirawat awal, dia boleh merebak kepada kita punya organ. Okey, organ-organ yang selalu kena kanser ni, yang selalu dia merebak dengan cepat adalah seperti hati, otak, paru-paru lah. Itu tiga yang paling biasalah kalau bila kanser itu sudah merebak. Okey. Okey. Jadi kita sebenarnya ada hari kanser sedunia. Okey, tapi sudah limpas lah. Okey. 4 Februari adalah hari kanser kita lah. Tapi sudah berlalu, tapi tidak apa, biar kita semua tahu kepentingan untuk tahu cegah kanser itu. Jadi 2018 kanser itu adalah penyebab kematian yang paling tinggi, okey, di swasta ataupun di hospital kerajaan. Jadi kalau ikut 5 kanser yang biasa terjadi mengikut jantina, kalau ikut lelaki selalunya lelaki yang pertama adalah kanser kolorektal, maksudnya kanser usus. Jadi lepas itu yang kedua paru-paru, sebab lelaki kebanyakannya banyak yang merokok lah. Jadi itulah sebab kenapa orang senang kena kanser paru-paru. Lepas tu kanser prostat, kanser limfoma dengan kanser hidung. Okey, nasopharynx. Yang paling tinggi, yang paling biasa adalah kanser payudara. Itulah sebab kenapa LPPKN dia ada buat saringan untuk subsidi untuk mamogram, sebab kita tahu kanser payudara itu adalah kanser yang paling biasa jadi di kalangan wanita. Dan untuk satu Malaysia pun kanser payudara adalah kanser pembunuh nombor
1 lah. Okey? Jadi lepas payudara untuk perempuan kolorektal, lepas tu pangkal rahim, ovary, baru diikuti dengan paru-paru lah. Okey? Okey. Jadi ini sebenarnya kamu tidak berapa jelas lah. Tapi ini kita mau kasih tunjuk juga gambar ini cuma menunjukkan kanser yang paling biasa terjadi di Malaysia. Jadi yang pertama nomor 1 breast cancer, kanser payudara. Jadi kamu dari hari ini kamu sudah tahu, kita perempuan kan, kita tahu kanser payudara adalah yang paling utama. Okey? Lepas tu yang kedua baru kanser usus, ketiga baru kanser paru-paru, lepas tu yang seterusnya lah, yang macam tadi kanser yang utama yang jantina itulah yang saya sebutkan. Okey, jadi pengesanan awal kita boleh menyelamatkan nyawa lah, macam tadi Tuan Encik Lawrence cakap tadi lah. Okey, so kita kena tahu paling penting tanda-tanda amaran untuk kanser. Lain kanser, lain simptom yang orang tu akan ada lah. Tapi kadang-kadang apa simptom yang kamu ada tu kadang-kadang bukan kanser. Tapi kalau kamu risau benda tu kanser, kamu boleh pergi klinik kesihatan untuk dapat rawatan lanjut lah. Okey? Jadi ketahui 9 tanda amaran kanser. Yang pertama, 1, pendarahan daripada faraj yang berlaku antara tempoh haid atau selepas putus haid, iaitu lepas kamu menopause. Contohlah kalau kamu biasa datang haid 7 hari. Lepas tu kebiasaan 1 bulan, antara 1 bulan lah tiap bulan datang. Tapi tiba-tiba lepas sudah habis haid 7 hari, beberapa seminggu kemudian ada lagi datang haid. Kadang-kadang ada setengah orang biasa, ada orang luar biasa lah. Jadi kamu kena perhatikan kamu punya kitaran haid juga lah. Untuk orang yang menopause macam tadi, kita daripada LPPKN bagi tahu kalau kalau sudah setahun tidak datang haid, putus haid, tiba datang haid, kita kena tengoklah. Okey? Lepas tu yang kedua, perubahan pada pola membuang air besar. Contohnya di sini pola buang air besar ni, biasanya kamu buang air besar setiap hari. Tapi sejak kebelakangan tu, mungkin berbulan tu kamu tengok, sekejap buang air besar sembelit, sekejap cirit-birit. Lepas tu bila buang air besar pula, najis tu macam bentuk pensel, nipis je macam tu. Jadi itu kita paling takut kalau dia ada risiko untuk kena kanser usus lah. Okey? Tapi bukan semua sama cuma kamu kena perhatikan kamu punya pola lah. Kalau biasa kamu buang air besar hari-hari, tiba-tiba beberapa bulan ni macam susah betul mau buang air besar, ataupun tiba-tiba selalu mau cirit-birit. Bukan diganti lah dia, sekejap cirit-birit, sekejap buang air besar, sembelit, macam tu. Jadi kamu kena tengoklah, kamu kena tahu kamu punya pola. Baik, yang ketiga, suara garau lebih daripada 2 minggu. Ini selalunya kanser hidung, kanser tekak pun boleh jugalah. Okey, dia boleh ganggu jugalah. Okey. So yang paling biasa untuk kita yang wanita kena tahu, 1, benjolan pada payudara atau sebarang perubahan yang dikesan pada payudara. Jadi macam tadi sister bagi tahu, sister daripada LPPKN bagi tahu, kamu kena tahu macam mana kamu mau self examine. Maksudnya kamu periksa sendiri kamu punya payudara lah. Okey? Kalau kamu tidak tahu macam mana mau periksa, kamu boleh pergi klinik kesihatan, minta ajar daripada semua nurse-nurse, sebab dorang yang lagi arif lah. Okey? Tapi kamu kena tengok sendiri, tengok di cermin, ada perubahan kah? Ada perubahan daripada segi kulit, kamu tengok kamu punya puting itu ada keluar lelehan kah, apakah? Jadi kalau kamu rasa benda itu tidak normal untuk kamu boleh terus pergi klinik kesihatan untuk bertanya lebih lanjut lah, jumpa doktor lah. Okey? Lepas tu benjolan di leher yang tidak wujud sebelum ini. Maksudnya tiba-tiba kamu pegang, kenapa macam ada benjol ni? Okey? Sebab itu berkemungkinan kamu punya kelenjar lah. Kamu punya kelenjar tu kadang-kadang kalau dia ada banyak sebab kenapa kita boleh rasa ada biji lah. Kadang-kadang jangkitan pun boleh ada benjolan. Kalau TB pun boleh ada benjolan. Cumanya benjolan dia berbagai jenis, bergantung dengan sebab dia. Okey? Jadi contoh kalau untuk jangkitan, kadang-kadang kita pegang, sakit. Okey, itu berkemungkinan jangkitan lah. Ataupun kalau kita pegang tiba-tiba rasa macam ada banyak, kadang-kadang TB.
Okey, jadi benda ni dia ada macam-macam sebab lah. Kalau kita rasa macam keras, mungkin suspek macam ada kanser. Okey, tapi kalau kamu tidak pasti, jangan kamu terus buat andaian sendirilah. Kalau kamu tidak tahu, boleh terus datang jumpa doktor lah. Okey, di klinik kesehatan. Okey, lepas tu yang keenam, pendarahan dari, yang luar biasa dari hidung atau hilang pendengaran atau telinga berdengung. Maksudnya tiba-tiba kamu duduk pun hidung kamu tiba-tiba berdarah, ataupun tiba-tiba kamu rasa kamu tidak dapat hidup pun bau. Sekarang kalau orang cakap tidak dapat hidup bau, orang cakap COVID lah kan. Tapi kalau contoh tidak dapat hidup untuk masa yang singkat, dalam masa 1, 2, 3 hari begitu, mungkin kita takut ada COVID lah. Okey? Tapi kalau contoh benda itu sudah berterusan, contohlah sekarang ni mungkin kamu kena cucuk hidung, tengok okey negatif, bukan COVID. Tapi benda itu berterusan, tidak pandai baik. Jadi mungkin kamu boleh jumpa doktor untuk tanya lebih lanjut lah. Sebab dia boleh jadi apa-apa, sama ada kanser hidung ke, risiko dia, ataupun ketumbuhan di otak ke apa, kita tidak tahu lah. Sebab itu kita kena siasat. Okey, lepas tu ulcer yang tidak sembuh atau benjolan atau tombok-tombok putih dan merah di mulut. Ada putih-putih itu ada banyak sebab lah. Kalau baby gamas susu dia, begitu. Kadang-kadang kalau orang yang ada cucuk pakai pump untuk steroid untuk asma dia pun boleh ada putih-putih. Tapi kamu kena tengok lah. Kalau contoh kamu tengok luka di mulut kamu tidak pandai sembuh, takut ada masalah. Okey? Kanser mulut pun boleh jadi juga macam tu. Atau jadi kamu tengok lidah kamu ada ulcer tapi tidak pandai sembuh-sembuh. Walaupun sudah lama, berbulan pun masih lagi di sana. Jadi kamu terus kena tanya doktor lah. Okey? Lepas tu sakit perut, sakit atau ketidakselesaan pada perut yang berterusan. Ini selalu kalau kita suspek dengan orang yang ada kanser lah. Kadang-kadang kanser usus, Jadi bila ada orang, bila dia cakap dia sakit perut ataupun dia cakap perut dia pandai kembung, ada sampai muntah, kita takut ada kanser lah. Okey, tapi itulah mau kena tengok juga. Kalau tiba-tiba kamu rasa ada turun berat badan, kurang selera makan selama berapa bulan, mungkin kamu boleh jumpa doktor. Sebab di Sabah ni kadang-kadang turun berat badan, kurang selera makan bukan juga kanser lah. Yang paling biasa adalah TB. Jadi apa-apa pun jangan kamu buat andaian, kamu boleh terus pergi jumpa doktor. Lepas tu batuk yang berterusan dan kahak berdarah. Ini selalunya simptom paru-paru lah, kanser paru-paru. Jadi kalau kamu batuk-batuk tiba-tiba ada banyak darah keluar kah? Terus kamu batuk tanpa henti kah? Boleh juga kamu cek lah. Kita ada banyak sebab lah. Benda-benda simptom macam ni kamu kena tahu, benda ni bukan biasa. Tapi simptom-simptom macam ni kadang-kadang dia bukan kanser. Sebab tu cuma kamu kena tahu lah. Jadi kamu kena tahu bila kamu perlu jumpa doktor, bila kamu perlu cek masalah-masalah ni untuk kita elakkan. Lagi awal kamu cek, kamu bagi tahu doktor. Kalau kamu rasa tidak senang hati, kamu boleh jumpa doktor, tanya dia. Nanti doktor akan buat pemeriksaan yang selanjutnya lah. Sama ada perlu scan kah, perlu pergi x-ray kah. Okey? So saya kasih terang sikit pasal kanser yang biasa lah. 3 kanser pembunuh. Nombor 1 pembunuh yang biasa untuk di Malaysia lah. Okey? Yang pertama kanser payudara ni. Jadi semua orang tahu kanser yang payudara ni, kita tengok kadang-kadang kalau kamu tengok orang ada ketulan di payudara dia. Kadang-kadang kalau ketulan tu kamu rasa dia macam 1 cm begitu atau 2 cm, tapi masih boleh bergerak. Jadi kadang-kadang kita tidak suspek dia terus kanser lah. Okey, kadang-kadang bila doktor kita rujuk dengan doktor untuk scan karena dia akan tengok ada banyak ataupun ada satu kah macam tu, kita kena ambil sampel. Bukannya terus kita cakap ini kanser, bukan. Okey, kita kena ambil sampel daripada tu benjolan tu, lepas tu di situ kita dapat tahu sama ada kanser ke tidak. Cuma sekarang ni LPPKN dorang ada offer mammogram kan. Mammogram tu lagi cepat lah sebenarnya. Kalau ikutkan, kalau daripada hospital kerajaan, selalunya di Queen dorang akan scan dulu, scan macam yang mengandung tu, lepas tu baru dorang akan ambil sampel, lama sikit lah. Okey, jadi kira kalau kamu ada peluang untuk daftar mammogram tu, kamu boleh daftar dengan LPPKN lah. Okey. Okey, jadi
macam tadi saya tidak kasih terang dengan lebih lanjut lah, sebab semua tadi sudah LPPKN sudah kasih terangkan yang macam mana kamu memperhatikan kamu punya payudara lah. Jadi pagi-pagi kalau kamu tengok cermin, kamu tengok kamu punya payudara. Ada benda pelik kah? Ada satu yang kanan masih lagi besar dari yang kiri kah? Nampak macam lagi bengkak kah? Ada perubahan kulit dari segi, kalau kamu tengok payudara tu ada perubahan kulit macam kulit oranye kah? Okey? Lepas tu kamu tengok macam putih tu masuk dalam kah? Okey? Jadi kamu kalau benda tu tidak normal untuk kamu boleh datang tanya pendapat doktor lah. Okey? Jadi lepas tu okey, tapi tidak apalah, ini sudah terlalu. Okey, jadi faktor risiko macam tadi sudah kena terangkan kan? Jadi kamu kena tengoklah, paling penting sebenarnya kalau kanser ni dia ada dua jenis faktor lah sebenarnya. Satu faktor yang kita boleh ubah, satu faktor yang kita tidak boleh ubah. Jadi maksud faktor yang tidak boleh ubah ni macam ada orang yang jenis ada keturunan. Kalau contoh dia punya bapa, dia punya mama ataupun dia punya keluarga yang terdekat pernah ada kanser, jadi kamu kena tengoklah. Okey, kalau contoh apa tu? Kalau contoh macam tadi, kalau breast dia ada satu genetik mutasi, nama dia BRCA1 dan BRCA2 tu lah. Jadi itu sepatutnya itu sebab benda tu bukan murah mau cek, bukan semua kita boleh cek lah. Tapi kalau contoh orang tu selalunya di hospital kerajaan pun orang pun jarang juga buat lah. Melainkan kalau betul-betul orang mau cari sebab dia mungkin. Tapi setakat ni kalau yang saya pengalaman saya memang kanser je, memang terus kita bagi kemo apa semua lah. Okey. Lepas tu dari segi contoh faktor yang boleh ubah ni maksudnya dari segi pemakanan, dari segi kamu punya kehidupan sihat harian macam mana, lifestyle lah kita panggil. Jadi contoh kalau kamu jenis makannya makanan proses sejak, memang lagi tinggi risiko kamu untuk dapat kanser lah. Tak kisah kanser apa, kanser payudara kah, kanser usus kah, semua bergantung dengan kamu punya cara hidup. Okey, kalau contoh kamu jenis yang tidak berapa exercise, tidak aktif lah, orang cakap baring je, makan je, lagi tinggi kamu punya risiko lah. Tambah-tambah kalau kamu punya BMI lebih daripada 27, orang Asia kan. Jadi bila BMI tidak optimum kita panggil, ada risiko. Semakin tinggi, semakin besar kita, semakin tinggi risiko untuk kena kanser. Okey, jadi kalau macam ini, yang ini kanser usus lah. Saya terang sikit-sikit sejalan. Kalau kanser usus, kanser kolorektal ni atau barat usus ni, dia ketumbuhan dekat bahagian usus besar tu. Okey, jadi itulah bila ada benda di usus kamu, ada ketumbuhan di usus, susah mau berak, pada cirit-cirit, kadang-kadang berak ada darah. Jadi itulah sebab dia. Okey? Okey, jadi kalau kanser kolorektal ni kita tahu dia yang tertinggi di untuk kalangan lelaki lah. Okey, dalam 20% macam tu. Jadi kalau kita tengok faktor risiko dia, kita kena tengok semakin umur meningkat, semakin tinggi risiko untuk kena kanser. Diet, lepas tu kalau orang tu jenis yang suka makan daging ataupun makanan berproses pun tinggi risiko untuk kena kanser. Diet rendah serat, sejarah polip kolorektal, maksudnya polip ni bila orang tengok mungkin kamu ada simptom awal sudah. Jadi bila doktor pas masukkan kamera dalam kamu punya lubang lubur tu, tempat lubang najis tu, dia akan tengok ada satu ketumbuhan lah. Tapi kadang-kadang ketumbuhan tu kalau kita dapat detect awal, selalunya dia bukan kanser. Tapi kalau tidak diambil tindakan, boleh jadi kanser lah. Okey? Tapi bukan semua akan jadi kanser lah. Lepas tu ada sejarah menghidapi kanser usus. Jadi tanda-tanda macam yang saya cakap tadi lah, perubahan kebiasaan buang air besar. Lepas tu kita tengok ada darah atau lendir masuk dalam najis, sakit perut tidak selesa di bahagian perut, perubahan dalam bentuk najis, berat badan turun mendadak tanpa sebab. Maksudnya kamu rasa tiba-tiba kamu makan kurang selera makan, turun berat badan dengan cepat. Tiba-tiba aja 1 bulan boleh turun 10 kg. Pelik kan? Tapi tidak diet. Jadi itu pun risiko juga lah.
kamu kena tengok jugalah. Lepas tu simptom anemia seperti letih, hitam, terus cengap-cengap. Jadi kalau kamu rasa tiba-tiba dada kamu macam ada berdebar begitu, cepat penat kah, sesak nafas kah, mungkin ada anemia lah. Tapi bukan semua anemia menyebabkan kanser. Okey? Okey, jadi yang diagnosis dan saringan ni macam biasalah. Selalu kita buat pemeriksaan fizikal. Maksudnya kalau kamu rasa kamu ada simptom-simptom, kamu jumpa doktor. Jadi selalu kita akan periksa perut lah. Tapi kadang-kadang perut memang kita tidak rasa apa-apa. Jadi kita akan buat kolonoskopi, masuk kamera, ataupun kita akan buat CT scan. Tahu kan yang masuk dalam donat, bentuk donat, masuk di dalam begitu baring macam tu. Itu CT scan lah. Jadi di situ kita boleh tengok ada benda kan di dalam. Tapi bukan semua kita terus boleh buat, bukan. Kita akan buat kolonoskopi tu, yang masuk kamera dulu. Kalau masuk kamera, dorang jumpa sesuatu, baru dorang akan buat CT scan untuk tengok sama ada sudah merebak pergi organ lain ke tidak lah. Lepas tu kita akan buat ujian darah najis, yang kadang-kadang kami cakap, minta sampel najis, dengan kita buat enema barium. Ini masukkan satu cecair lah dalam usus tu untuk tengok. Okey? Okey, yang terakhir untuk kanser paru-paru lah. Jadi ini pun sama juga, dia selalunya kalau kanser paru-paru ni dia jarang yang tidak malignant lah. Dia selalunya memang yang kalau orang sudah detect pun memang dia punya peluang untuk hidup pun tidak berapa bagus lah. Okey? Jadi ini penyakit malignan yang disebabkan oleh pertumbuhan sel-sel yang tidak terkawal, khususnya di paru-paru. Jadi bila sudah ada kanser di paru-paru, boleh merebak dengan cepat. Antara semua, kanser paru-paru paling senang merebak lah. Okey? Okay. Jadi kalau tengok, lebih 90% kanser paru-paru dikesan lewat pada tahap 3 dan tahap 4. Maksudnya kadang-kadang ada orang dia tidak ada simptom pun, tapi dia heran kenapa berat badan dia turun. Lepas tu tiba-tiba dia pandai batuk, ada darah, tapi dia tidak mau cek. Dia rasa mungkin tidak apa-apa nih. Tapi bila scan saja, sudah tahap 3, sudah tahap 4. Kalau sudah tahap 4 tu memang sudah masuk pergi merebak, pergi organ lain lah, hati kah, pergi otak kah. Okey? Jadi membuat kemoterapi pun tidak sempat sudah, sebab dikesan lewat. Okey? Jadi yang macam biasalah, kalau kanser paru-paru ni, apa faktor paling risiko dia adalah merokok. Orang yang merokok ada risiko untuk kena kanser, dia ada keluarga kanser, ataupun orang rumah sendiri. Contoh suami kamu merokok, kamu tinggal di rumah tu satu rumah dengan dia, kamu pun ada risiko untuk kena kanser. Sebab kamu berdekat dengan dia, macam ibarat kamu merokok juga, walaupun kamu bukan kamu yang sedut tu asap rokok. Okey? Jadi itulah dia cakap faktor risiko kanser paru-paru lah: merokok, perokok pasif, kimia industri, sejarah keluarga. Yang tadi saya cakap lah, kimia industri itu contoh macam orang yang jenis kerja dekat bagian macam debu-debu yang macam simen kah begitu, ada risiko lah. Okey? Jadi simptom kanser paru-paru ni, kanser yang tahap yang mengandungi darah atau batuk berdarah, batuk yang berterusan, biasanya jenis kering, sesak nafas, nafas berbunyi atau suara menjadi garau, sakit dada, berat badan menurun atau hilang selera makan, radang paru-paru yang berpanjangan, letih dan lesu, bengkak dan kemerahan bagian atas dada, leher dan muka. Jadi kalau radang paru-paru tu, kalau kamu tengok dia pesakit yang selalu je dia demam, tiba-tiba selalu je kena jangkitan paru-paru, selalu je sesak nafas, kamu cek lah. Okey, lama-lama mungkin baru kita nampak tu. Okey, jadi cara mencegah, ini yang terakhir lah. Okey, cara mencegah kanser, macam mana kita mau elakkan. Okey, macam saya cakap, kita ada faktor yang boleh diubah dan faktor yang tidak boleh diubah. Kalau faktor yang tidak boleh diubah tu susah kita mau cakap lah, dari segi faktor umur, dari segi faktor keluarga. Tapi kalau macam faktor yang kita boleh ubah tu, sekurang-kurangnya kita boleh kurangkan risiko kita lah kalau kita dapat elakkan. Jadi yang pertama, satu, jangan merokok. Itu yang paling biasa lah. Okay? Sebab semua kanser, semua merokok tu dia risiko untuk semua kanser sebenarnya. Okay? Jadi yang pertama, jangan merokok. Kalau boleh elakkan lah.
Okey, lepas tu makan makanan yang seimbang, kurang lemak, banyak sayur-sayuran dan buah-buahan. Kekalkan berat badan yang optimal dengan senaman. Kurangkan pengambilan minuman alkohol secara berlebihan. Elakkan seks dengan berbilang pasangan. Ini untuk yang kanser kanser pangkal rahim lah selalunya. Okey. Lepas tu elakkan makan siri dan atau menyentil tembakau. Kurangkanlah. Saya tahu tu mesti orang di Narandang ramai tu kan, saya tahu tu. Okey. Jadi pastikan anak anda dapat imunisasi hepatitis yang lengkap lah. Okey, yang hepatitis B yang lengkap ni, imunisasi ni, dia lebih kepada kanser hati lah. Untuk elakkan kanser hati. Jadi kalau kamu rasa kamu ada sejarah keluarga yang ada hepatitis B, kamu kena rajin untuk tengoklah, jumpa doktor setiap tahun untuk tengok fungsi hati kamu. Kalau tiba-tiba tengok fungsi hati, tiba-tiba tidak berapa cantik, kamu tiba-tiba jadi kuning, tiba-tiba berat badan turun, ada kata-kata satu badan, kalau kencing pun terlalu pekat macam teh, buang air besar pun nampak macam sangat pucat kamu punya najis tu, kita takut ada hepatitis lah. Sebab hepatitis ni dia boleh pergi jadi kanser hati. Okey. Lepas tu lakukan pemeriksaan sendiri payudara setiap bulan dan dapatkan pemeriksaan doktor dengan segera jika mengalami tanda amaran kanser. Jadi kalau kamu rasa kamu tahu kan badan kamu, saya pun tidak tahu kamu punya badan, kamu lebih tahu. Jadi kalau kamu rasa ada benda yang tidak ngam dengan badan kamu boleh jumpa doktor lah. Okey, dapatkan pemeriksaan teruslah. Jadi bagi tahu sama doktor apa yang kamu risau, nanti doktor-doktor ataupun saya sendiri kita akan cuba sama-sama tengoklah apa masalah itu. Okey? Okey, jadi itu sejarah saya saya punya ceramah lah pagi ni. Jadi kamu ada apa soalan mau tanya? Faham? Kalau macam contoh kamu malu-malu mau tanya kah? Kalau kamu pergi klinik kamu boleh tanya doktor lah. Siapa yang di Narantang tu boleh jumpa saya, tidak masalah. Okey, saya boleh jawab. Mana yang saya mampu jawab, saya akan jawab. Kalau saya tidak tahu, saya bagi tahu. Kalau saya tidak tahu, tapi saya akan tanya pendapat dengan pakar yang lebih tahu lah. Okey. Jadi, banyak saudara yang kanser di sana. Ada satu nama kanser yaitu kanser limfoma kan? Ya, jadi macam mana kita boleh tahu dia punya, kita rasa simptom dia. Sebab baru-baru ni ada kawan saya bagi tahu dengan saya yang ibu dia meninggal sebab kanser limfoma. Jadi dia tanya saya sebab saya ada anak staffness kan, tapi dia sendiri tidak tahu sebab dia bukannya pakar di situ kan. Jadi saya mau tahu dia punya simptom macam mana. So kita pun mau tahu juga macam mana kan. Okey, kanser limfoma ni sebenarnya dia tidak dia punya simptom bukannya macam sebab dia bukan organ. Dia sebenarnya dalam badan kita ni ada banyak macam biji-biji lah. Itu yang saya cerita tadi, ada benjol-benjol tu. Okey, jadi itu yang boleh menyebabkan kanser limfoma lah. Okey, kalau kamu rasa tiba-tiba ada, sebab kanser limfoma ni bukan senang juga mau cek. Okey, sebab dia biji-biji tu dia kecil, kamu tidak rasa. Tapi kalau kita tengok daripada anatomi, kita belajar, dia ada banyak kecil-kecil lah. Jadi selalunya kalau kanser limfoma tu dia benjol-benjol. Cuma ada setengah orang kalau dia kalau dia tiba-tiba ada turun berat badan, so kita susah mau cakapkan dia tidak spesifik simptom. Okey, kalau tiba-tiba kamu tengok orang tu ada turun berat badan, turun selera makan, nampak macam sangat cengkung. Tapi bila cek semua tidak tahu apa punca. Wah, payudara tidak apa masalah apa semua. Jadi kita punya cara kita mau siasat yang terakhir adalah dengan CT scan. Jadi soalnya dengan CT scan kita nampaklah. So kadang-kadang kanser limfoma selalunya dia akan rasa macam ada benjolan lah. Bila ada pesakit tu kadang-kadang dia komplain ada macam rasa benjolan dekat leher dia. Lepas tu dia rasa benjolan tu makin besar. Jadi kita takut di situ kanser limfoma lah. Tapi sebelum kanser limfoma kita kena tengok juga ada simptom-simptom lain kah. Contoh kalau memang ada simptom lain, nampak yang ada dari CT scan kita nampak, lepas tu kita ambil sampel. So kita kena ambil sampel daripada yang benjolan tu.
Kalau nampak dia bagi tahu, oh ini, dari situlah dia tahu kanser limfoma lah. Kanser limfoma dia bukan macam kanser, sebab dia tidak organ. Maksud saya dia bukan macam hati, dia bukan macam prostat, dia bukan macam bawah pinggang apa semua lah. Cuma dia benjolan. Okay? Ada banyak benjolan dekat badan kita ni. Di bawah sini ada, di leher ada, di ketiak ada, di dalam pun, di dekat paru-paru pun ada. Jadi kadang-kadang kalau di paru-paru yang besar kita tidak nampak. Okey, kita hanya boleh nampak daripada CT scan. Okey? Kan? Ataupun kalau orang dapat ambil sampel, contoh ada besar, orang ambil sampel, di situ orang boleh tahu lah. Okey? Macam itulah. Dia bukan macam yang sedang kita mau tengok lah. Cuma orang tu selalu dia akan ada yang macam kurang berat badan, yang simptom-simptom kanser yang biasa lah, kurang berat badan macam itu. Okey? Saya menjawab soalan. Okey. Halo dokter. Halo. Apa kabar dokter? Saya mewakili persoalan orang kampung yang saya pernah jumpa sebelum ini. Mereka ada bertanya tentang tahap kanser. So, saya cuma ingin tahu sebagai orang kampung, orang biasa, apa yang dokter boleh bagi saya ringkas saja untuk saya memahami bahwa tahap pertama, tahap kedua, tahap ketiga, dan tahap keempat itu bagaimana? Oh, okey. Masih dokter. Okey, cakap. Yang apa tuh tahap kanser tu kan, saya terangkan secara ringkas sajalah. So kalau itu kan dia macam ada lagi secara mendalam, saya tidak hafal jugalah. Okey, tapi secara ringkasnya kita tahu kanser ni ada kalau kamu tengok digambarkan ada stage dia bilang. Okey, tahap 0, tahap 1, tahap 2, tahap 3, tahap 4. Okey, jadi kalau kamu tengok di sini, selalunya kalau tahap 0 ni atau tahap 1 dia bergantung dengan size tu kanser. Kadang-kadang ada orang tak silap saya kalau di bawah 1 cm dia dikira macam tahap 1, macam itulah. Okey, dia lebih kepada size. Okey, bila tahap 2 dia sudah pergi mengganggu itu kelenjar. Yang saya cakap tadi limfoma yang ada benjol-benjol tu, ada sudah kadang-kadang orang ada rasa sudah ada benjol macam tu. Okey. Tahap yang ketiga dia sudah masuk salur darah. Jadi bila tahap ketiga masuk salur darah ni dia sudah mula mau merebak. Sebab kita punya badan bersambung dengan salur darah, kita punya organ semua berkait-kait kan. Jadi bila sudah sampai tahap 3 dia sudah masuk salur darah. Okey, dia ada size dia ada dia punya rebakan lah. Okey. Jadi tahap keempat kalau sudah kena detect, maksudnya dia sudah pergi organ. Itu paling kamu kena tahu lah. Yang paling utama kenapa kita paling cakap pencegahan lambat ni, sebab selalu kita detect cancer masa sudah merebak pergi organ lain. Okey, maksudnya tiba-tiba kalau kadang-kadang ada orang dia pergi buat CT scan. Jadi bila dia CT scan kita nampak ada pertumbuhan lah. Okey, tapi pertumbuhan tu dari CT scan tengok satu badan, tengok boleh nampakkah ada pertumbuhan lain. Kalau ada pertumbuhan lain, orang suspek mungkin sudah merebak lah. Okey, itu tahap 4. Kalau tahap 3 dia baru pergi salur darah tu. Itu sejarah. Dia sebenarnya kalau contoh size tu masih kecil, di bawah 1 cm begitu, 1 di bawah 5 cm, saya pun tidak pasti, sudah tidak ingat sudah. Tapi tiba-tiba down scan, sudah ada di hati, sudah ada di paru-paru. Maksudnya itu sudah tahap 4. Tidak kisah dia punya size lah. Okey? Yang penting asal ada, yang kamu kena tahu, asal saja ada tahap 4 tu, maksudnya sudah merebak pergi tempat lain, itu sudah yang tahap 4, maksudnya mau buat apa-apa pun, mau kemo pun tidak berapa bagus juga dia punya hasil lah. Okey? Selalunya kalau sudah macam tu kita susah sikit lah. Tapi kalau kita dapat detect dari awal, contoh stage 1, kalau kanser payudara kita detect masih lagi kecil kan,
Sekurang-kurangnya kita boleh, satu kita akan nasihatkan kepada wanita tu sama ada buang dia punya payudara ataupun buang tu ketumbuhan lah, bergantung dengan doktor pakar bedah, dorang yang buat keputusan. Jadi kalau dari situ kita sudah elakkan, cegah daripada dia pergi merebak, pergi tahap 3, tahap 4 macam tu. Tapi kamu kena ingat, walaupun contohnya, walaupun ini saya bagi contoh kanser payudara lah, walaupun ada orang tu dia sudah buang dia punya payudara, tapi risiko untuk kena kanser tu masih ada. Mungkin tidak setinggi macam yang ada payudara lah, tapi tetap ada. Sama juga macam orang ada kanser usus. Kalau dia punya kanser tu sudah ada nampak di usus, doktor sudah suspek kanser, nampak ada ketumbuhan, soalnya kita akan potong usus yang ada kanser tu. Okey? Macam tu lah. Jadi lepas dia potong usus ada kanser, boleh buat kemo macam tu lah. Okey? Tapi itulah, itu kalau belum merebak. Kalau sudah merebak, susah sikit. Boleh buat kemo tapi dia punya hasil tidak berapa bagus lah. Okey? Adakah saya menjawab soalan? Ada saya menjawab soalan, Pam? Okey? Ada apa lagi soalan? Kalau ada apa soalan? Ada apa lagi? Okey? Tunggu kamu punya masa kena jarum sajalah. Okey? Alright. Kalau tidak apa-apa soalan, saya berundur diri dululah. Okey, terima kasih juga